Esta dushi, por fin m'a yega finca Farándula man. Esta dushi, mira ki ambo berde berde, na Kòrsou mi ta. Mai, awor ki mi ta bebe un dushi koko ku Shadira. Shadira, e koko no ta di ta di hòfi mes? Laga, kon laga, koko ta djaki, klaro. Basta ki mi ke puntra bo dikon Finca Farándula? Basta gusta farándula di Kòrsou dje tantu i basta gusta banda, Gio, Era, Chens? Botoni, bo sa mi ta e pregunta iregular. Farándula eigenlijk ta nòmber di un yegua trochadora di Medellin pura sangre ku nos ta tin. Tabata e promé kabai di rasa ku mi kasá kumpra pa mi tempu. Anto nos tabata tine na un otro un stal, na un otro un finka. Anto ora nos a verhuis aki ku nos tabata tin nos propio rancho, nos finka, anto ora nos a yam'el na dje, Finka Farándula. Esta dushi, ey Els, bedankt, weet je, een eer voor mij dat ik hier mag zijn. Gezellig. Dushi, zeg maar, wat gebeurt hier? Nou, wat we hier doen is paardenles geven aan kinderen, voornamelijk kinderen. En die kinderen moeten dus alles doen, dat heb je al lang gezien. Ze moeten dus zelf een paardje meenemen, zoals je daar ziet. Nou, ze moeten zelf hun paard wassen en ze moeten hem zelf opzadelen. Dus in principe doen ze alles zelf. Hey Dushi, ben je niet bang voor een paard? Nee. Ik zag je zo net rijden, je doet het goed. En waarom douche je die paarden? Omdat ze zweet hebben. Tuurlijk, ze hebben zweet, ze moeten douchen. Als ik ook heb gezweet, moet ik ook douchen. Bo mester lo bai mira, finca farandola, les di cabai. Um, tin un pretpark aya banda pa mucha. Bo pasi fiesta aki den, mi mester a baila era aki den. Um, recibimento, casamento. Um, noem maar op. Estamos, elke dag, men tur dia tin les aki na esta douche, no? Ja. Oké, bon, terug naar het paardrijden. Is het gevaarlijk? Nee, je gaat er gewoon op zitten. Oké. Morgen. Morgen, lo mai, lo mai, cu di cabai, tin, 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 un, un mini dierentuin aki na Finca Farándula. Con bo ta keda hende di cabai? Bon wak e poisnan no. Bon ke wak e cabritonan. Pi e cabai sua. Wa, bon ke wak e cabritonan, bon ke wak e poisnan, e patonan, lo mai cu e cabai. Mi dal abao. Bo mende finca farándula manera nos a a mira bo mende tin cabai, tin dunamento di les di cabai tur dia, tin pretpark, e muchanan ta feliz. Conta nos cuanto aña boso tin e finca aki caba? Bo sa nos tin e finca aproximadamente dies aña. Anto boso tin kabai, boso tin hòfi, boso tin bestia? Sí, nos tin akinanan. Eigenlijk nos a kuminsá e finka ku un ambiente mas privá, familiar. Dominó, barbecue, bo mesa amigu, no bo mesa ami ku doktor nos ta hende di hopi amigu, hopi sosial. Anto tiki tiki e lugá krese para bira lokual e ta. Dushi! Bye! Mira, ora un mucha ta anda ku bestia, ora un mucha ta anda den naturalesa, ora un mucha ta ègt den e kos aki, e ta bin, e ta bin, vanzelf bo ta mira nan ta rustig. Bo sa, mi yunan mes ta un voorbeeld di esei. Nan ta rustig, nan ta trankilo. Bo sa, e echo ku un mucha ta lanta ku e kontakto ku naturalesa, e ta stima bestia, e ta duna bestia i naturalesa balor. I esei pa ami, serka nos den famia, e ta masha masha importante. Sí, pa chikitu, for di seis aña mi ta por kabai, mi kabai mi tabata gusta. Tur bo amiganan ta bisa ku bo kinana, no? Sí, henter mi upbringing kasi semper ora mi mention kabai prete por bisa sí, mi ta bin rancho, ki nos a topa ku nos por kabai. Esei si bèrdat ta algu ku mi ta Ok, morgen, bo bebe awe poko ku Sammy ayu. Estamos. Bo tin kore kabai, Tony? Mi ta pensa, mi ta pensando, Morgan. Bo ta bai kore kabai, bo ta kore kabai. Bo ta kore kabai, pasa ki gai ta mi tokayo, no? Bo ta kore kabai, soy bula pipo, bo ta kore kabai? No, no. Your sweet, sweet loving, loving, loving me. Keep me coming, coming. Hey, your sweet, sweet loving, loving, loving me. As long as you love me. Anto mane akinanan e speeltuin originalmente tabata ta pa nos yunan a hunga. Anto Jerry ta keda breite uit, nan ta bisa, Papa, traha un pida brug, papa, traha un kabaña mas. Asini, papa, traha un wea pa nos glei, tal, tal. Masha leuk mes. Anto poko poko el a desaroyá, el a para bira. Nan ta invitá nan amiguitonan. Sí, tambe nos tin akinanan e skol di kabai, nos ta mas asentuá ku paso fino, kabainan di paseo. Pero e muchanan ta bira parti di finka. Akinanan e muchanan ta yuda nos ku kosnan chikitu pa planta. Nan ta partisipá akinanan na e speeltuin. Ora nan kaba di kore kabai, nan por divertí akinan. E oudersnan ta bin buska nan despues. Anticipating what you gonna do with my love. Ora bo tin bo yu, bo ke bin partisipá na finka. Sea bo tin bo kabai akinanan, bo por stale serka nos, òf bo ta bin tuma lès, òf just bo ta bin gosa, nos tin ku e bebe na bar, tin un hapje, asina, wèlkòm. Sí, esaki ta e parke, e ta disponibel, nos ta hür e ya pa basta aña, anto nos tin un preis sumamente tremendo, bo tin ku bini pa bo tende e preis, ganganaso, anto pa bo gosa di dje, bo ta haña stul, mesa, uso di e kids pool, e ta masha veilig, ondiep. Nos tin e boerderij ku bo por mira gosa dje bestianan i asina. Ke bini pa fiesta, risibimentu, kasamentu, numa ròp. Wega di dominó, un grupo di dama, un grupo di hende grandi. Finka. Ya dia Family Day tambe nos tin un pakete for di ocho or di mainta te shete or djanochi y hasta nos di misa nan ta bin haci retiro akinan tambe paso atrobe pa e motibu hairu fresco e trankilidad bo ta den contacto cu naturalesa. Anto mi gusta que boy, wak que bai dar un skop. Yo a que bai dar un skop, ka putu mucho dar un skop. Wara, wo pasobra mi ta bira aki banda, pero aki tambe tin. Tambe tin que bai.